Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ay aytmaten, a taysetmatin, u kenwi i d-iṭṭalayen, i d-iṭṭafaren nnuba-yagi-nneɣ. Ass-agi-ni, s laden n Ṛebbi, ad d-hedreɣ ɣef tẓallit n imasiḥiyen. D acu i d taẓallit n imasiḥiyen? Amek i ttẓallan imasiḥiyen? U d acu daɣen i d lmeɛna n tẓallit? Tamenzut, taẓallit n imasiḥiyen mačči akken i tt-nessen ɣer imawlan-nneɣ. Imawlan-nneɣ imi ara ẓallen, ttarran, ṭṭalayen ɣer lqebla. Uqbel ad ẓallen, ad ruḥen daɣen s luḍu. Ass-inna, umbeɛd ad ruḥen ad udmen-nsen ɣer lqebla, ad ceǧǧden, ad knun. Taẓallit n imasiḥiyen txalef, yeɛni s iẓuran, mačči akkenni i d taẓallit imasiḥiyen. Tamenzut, ur neṭṭalay ara ar lqebla. Ulac anda, yeɛni amkan, lǧiha ɣer ara neẓẓal. Sidna Ɛisa yenna-d deg wawal-is, yella ihedder d yiwet n tmeṭṭut, tenna-yas belli taẓallit, lɛibada, ar Urcalim, Lquds, tamdint n Lquds. Yenna-yas, amek yeɛni kenwi teqqarem-aɣ-d ayagi-nni? Nekni dagi-nni, deg udrar-nni, anda i tella tmeṭṭut-nni, yenna-yas, nekni dagi-nni i neɛbed Ṛebbi, kenwi teqqarem-aɣ-d ilaq ma tɛebdem Ṛebbi, ad truḥem ar Urcalim, Lquds. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-yas belli wid iɛebden d tidet Ṛebbi, ɛebden-t mačči ar lǧihiyin-a neɣ ar lǧihiyin, lameɛna ɛebden-t s wul akked tidet, s lḥeqq yakk d tidet. D tagi i d taẓallit s wul-nneɣ. Tamenzut, taẓallit n imasiḥiyen mačči d taẓallit, yeɛni, iḥettmen fell-aneɣ. Ilaq ad tẓalleḍ xems iberdan, neɣ 10 iberdan, neɣ 15 iberdan deg wass. Mačči d ayagi-nni. Yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is, deg tektabin i d-yura, deg tebratin i yura Bulus i les églises, yenna-yas belli zegget deg tẓallit mebla ma tḥebsem akk, mebla ma yella, yeɛni, taẓallit-nwen ad tili kan tkemmel, ur tḥebbes ara akk ya. Meɛna lmeɛna-nni-ines belli mačči ṣṣbeḥ alamma d lɛaca nekni d taẓallit kan, a Ṛebbi xdem-iyi akin, a Ṛebbi xdem akka, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ f ayagi, f ayagi. Yeɛni, ula d tudert-nneɣ, tikli-nneɣ, amek nxeddem, amek i nettili deg taddart, amek i nettili deg uxxam, tudert-nneɣ merra d taẓallit. Tagi d tamenzut. U tis snat, taẓallit n imasiḥiyen, s imeslayen-nneɣ ara nehder d ugellid-nneɣ Sidi Ṛebbi yellan deg igenwan. Ɣef wayagi, yenna-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi ara tẓallem, init akka: A Baba-tneɣ yellan deg igenwan. A Baba-tneɣ yellan deg igenwan. Isem-ik ad yettwaqeddes. Tamurt, imi ad nini tamurt n Lquds, yeɛni tamurt i yextar Ṛebbi, yefren-itt-id Ṛebbi deg teswiɛt-nni, wama tura d tamdint am temdinin nniḍen. Akken i daɣen, yenna-d, isem-ik ad yettwaqeddes. Isem n Ṛebbi ur ixelṭeḍ ara d yihwah ara yeffɣen deg imawen-nneɣ. Ɣef wayagi taẓallit tamenzut d ayen ara d-iffɣen deg wulawen-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Mačči d ayen ara neḥku ayen ur nfehhem ara, ad nɣar am ticki i d-tɛedda tkasiṭ, sinon mbeɛd ad neknu, neɣ ad nexdem wagi, neɣ ad nexdem akka, mačči d annect-nni i d taẓallit. S imeslayen-nneɣ, s tḥulfa-nneɣ, s ttexmam-nneɣ, s lefhama-nneɣ, ad as-nehder i Sidi Ṛebbi. Menhu-t Sidi Ṛebbi? Sidi Ṛebbi d Baba-tneɣ. D Baba-tneɣ yellan deg igenwan. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ. Llan sin yergazen deg yiwet taddart. D tidet teḍra, yeɛni, mačči d ayen ad d-fkiɣ akkagini. Sin yergazen llan deg taddart. Yiwen deg-sen iruḥ ar tebḥirt-is, ixeddem, ilḥeq-d lweqt n tẓallit, ɣer ṭhur neɣ d lɛaṣer, ibedd deg nnṣaf tfelflin, d ṭumaṭicin akkit, ibedd gar-asent, isers taḥayekt, ibda lqebla, ibda taẓallit-is. Iɛedda-d yiwen wergaz n taddart-nni, yessen-it. Asmi t-iwala akkagi ibedd, ihegga iman-is, win nniḍen yessawel-as-d: "Assalamu ɛlikum a Dda Leflani." Win nniḍen igumma as-d-yerr awal. "Assalamu ɛlikum a Dda Leflani." Igumma as-d-yerr awal. "Assalamu ɛlikum a Dda Leflani." Igumma as-d-yerr awal. Ikemmel abrid-is. Armi d leɛca-nni, qqimen deg tejmaɛt. Ay ilḥeq-d wergaz-nni iselmen akken ɣef wayeḍnin. "A Dda Leflani, amek akken i sellmeɣ-d fell-ak, yeɛni tlata iberdan teggummaḍ ad yi-d-terreḍ awal?" Yenna-yas: "Kan, imi telliḍ akken deg tebḥirt." "Ah," yenna-yas taswiɛt-nni, yenna-yas: "D taẓallit i ttẓallaɣ." "Aw," yenna-yas, "d taẓallit i ttẓallaɣ." Yenna-yas: "Nekki, imi ara ttẓallaɣ," yenna-yas, "ula d Ṛebbi ur t-ssineɣ ara. Imi ara ttẓallaɣ, ula d Ṛebbi ur t-ssineɣ ara." Yeɛni, l'automatisme, d tamacint. D tamacint iprogrammi, ha-t-a ad yini akkagini, yeɛni bunadem, ttexmam-is merra ires ɣef tẓallit-nni, yettu win ɣer i yettẓalla akkenni. Ɣef wayagini nekni s imasiḥiyen, iselmed-aɣ ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ taẓallit-nneɣ, d taẓallit ara d-iffɣen deg wulawen-nneɣ s imeslayen-nneɣ. Ara s-nehder i Sidi Ṛebbi. A Baba-tneɣ yellan deg igenwan, isem-ik ad ittwaqeddes. Lḥekma-k, lḥekma n tgellit-ik ad d-tas. Lḥekma n tgellit-ik ad d-tas. Lebɣi-inek ad iḍru deg lqaɛa, am wakken ad iḍru deg igenwan. Efk-aɣ-d tamɛict-nneɣ n wass-agi, aɣrum-nneɣ n wass-agi. Sbeɛd fell-aneɣ ajerreb, sellek-aɣ deg umcum. Axaṭer ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, akken ara neɛfu i win i idenben ar ɣur-neɣ. Xaṭer tagellit i kečč, tisselṭent i kečč, tazmert d lɛaḍima i dayem. Yeɛni, ta yebda-d, a Baba-tneɣ yellan deg igenwan, ihedder-as i Sidi Ṛebbi, ɣas ma yella deg igenwan, yebɛed, lameɛna daɣen iqerreb-d d Baba-tneɣ. Isem-ik ad ittwaqeddes. Yeɛni, isem-ik ur ixelleḍ ara deg Yahweh. Acḥal neẓra medden, dagi ad ruḥen ad hedren ɣef Ṛebbi, dagi ad ruḥen ad ttẓallan, ad ttẓummun, u dagini ad xeddmen ḥaca Yahweh. Neẓra-ten, nessen-iten. Mačči d tiyita ad newwet deg-sen, xaṭer yiwen akka am nekki, lliɣ am zzman, akka am nutni. Lliɣ d win yessexḍaren Ṛebbi i wakken-nni ad awḍeɣ lebɣi-inu. Meɛna yenna-d Sidi Ṛebbi, isem-ik ad ittwaqeddes, isem n Sidi Ṛebbi ad ittwaqeddes. Yenna-d, lḥekma-inek, tagellit ugellid ad d-tas ar lqaɛa. Agellid, win i d aɣ-d-ittaken ṛṛeḥma-ines, win i d aɣ-d-ittaken lxir-ines, nneɛma-ines, ad d-tas mačči kan fell-aneɣ, merra f leɛbad. Yenna-d daɣen, lḥekma-inek ad d-tas, lḥekma n Ṛebbi, tisselṭent n Ṛebbi, d tagi i ilaq ad nessuter ɣer Ṛebbi i wakken-nni tisselṭent-is ad d-tili merra fell-aneɣ deg taddart. Deg taddart, deg temdint, anda i nezdeɣ, nkes deg taddart, neɣ nxeddem deg lewzin, neɣ tisselṭent n Ṛebbi, lḥekma n Ṛebbi ad d-tas. Imi ara nettẓalla ɣef wayagi-nni, efk-aɣ-d ṛṛezq-nneɣ, efk-aɣ-d aɣrum n wass-agi-nni. Xaṭer azekka ur neɛlim ara d acu ara d-iḍrun. Meɛna ass-agi-nni, efk-aɣ-d aɣrum-nneɣ. Yenna-d, sbeɛd-aɣ ɣef umcum. Amcum, yeɛni d cciṭan. Amcum, yeɛni d win i d aɣ-ittekksen, d win i ɣ-issewxiren ɣef Ṛebbi. D win i d amcum. D win ur neḍfir ara Ṛebbi. Safi, ad nessuter i Ṛebbi leɛnaya-ines. Ad nessuter i Ṛebbi i wakken tacḍaḍt-ines ad d-ters fell-aneɣ, i wakken amcum ur d aɣ-iɣelleb ara. Cciṭan ur d aɣ-iɣelleb ara. Xaṭer cciṭan d netta i d-ittaken ayen mi ara nsemmi le chaos, yeɛni ayen ixelḍen akk, ulac ur d-iban yixef-is. D winna, menhu i s-ixeddmen akken d cciṭan, i wakken bunadem ur ittaf ara abrid n tidet. Semmeḥ-aɣ ddnubat-nneɣ, akken daɣen ara nsamaḥ i win i idenben ar ɣur-neɣ. Lmeɛna-ines belli nekkni d idenbiyen. D tidet, idammen ugellid n Sidna Ɛisa ssiriden-aɣ, yessarden-aɣ. Idammen n Sidna Ɛisa ssarden-aɣ iḍelli, ass-a, ad ɣ-ssirden daɣen azekka. Xaṭerc nedneb, nekkni d idenbiyen. Asmi ara nili deg lǧennet n Ṛebbi, deg tgella n Ṛebbi, ass-nni ddnub yemmut. Ass-nni ddnub ur itteddu ara yid-neɣ. Nekkni ad nruḥ nebla ddnub ɣer lǧennet ɣer Ṛebbi. Ma d ass-agini, madam yeɛni mazal-aɣ dagini deg lqaɛa, madam mazal-aɣ deg lqaɛa, ddnub yella deg-neɣ. Ddnub iteddu deg iẓuran n idammen-nneɣ. Ɣef wayagini ara nessutur ɣer Ṛebbi, a Ṛebbi, ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ. Daɣenni, imi ara d Ṛebbi ad aɣ-d-yefk leɛfu, yessared-aɣ deg wulawen-nneɣ, nekkni daɣenni ilaq ad neɛfu i wid i idenben ar ɣur-neɣ, i wid i d aɣ-ixedmen ayen ur nelha ara, ilaq daɣenni ad as-neɛfu. Leɛfu, Ṛebbi ifka-yaɣ-d leɛfu, nekkni daɣenni ilaq ad nefk leɛfu i widak nniḍen. Nekkni daɣenni nessen taẓallit, acḥal n tikkelt neqqar-as belli taẓallit d ṭṭlaba ɣer Ṛebbi. Ssneɣ yiwet tmeṭṭut, d lḥaǧa, ad yeɛfu Ṛebbi fell-as, teqqar: "Nruḥ ad s-nerr areṭṭal i Ṛebbi." Ad s-nerr areṭṭal i Ṛebbi. D acu ara s-nexdem i Ṛebbi i wakken ad s-nerr areṭṭal? Ayen yellan merra. Tanefsit-nneɣ, tiṭ-iw, lɛeql-iw, ttexmam-iw, lbedn-iw, merra ayen yellan merra, tudert-iw akken tebda. Tanefsit-inu, ṛṛuḥ-iw, lǧeǧǧa-inu, merra n Sidi Ṛebbi. Amek ara s-rreɣ areṭṭal i Sidi Ṛebbi? Netta i yi-d-ixelqen, d acu i yi-d-irḍel i wakken ad s-rreɣ kulci n yines? Ayen yellan merra ɣur-i n yines. Tarwiḥt-iw n yines, mačči n yines, mačči d tarwiḥt-iw. Xaṭer ass-agini, tura heddreɣ-d akka d yid-wen, izmer akka 2 dqayeq ad yekkes tarwiḥt. Ɣef wayagini, d acu s-ttarraɣ areṭṭal i Ṛebbi? Lameɛna imi i d-ikkes deg ṭṭlam, imi i d aɣ-d-ikkes deg ṭṭlam, ikkes-aɣ-d deg ddunit-nni ur nelha ara, issken-aɣ-d abrid yelhan, yefka-yaɣ-d leɛfu, yefka-yaɣ-d lǧennet. Safi, ul-nneɣ yefṛeḥ. Ayagi i as-nini, tanemmirt a Sidi Ṛebbi, a Baba-tneɣ yellan deg igenwan. Ad ak-neḥmed u ad ak-neckeṛ xaṭerc tekkseḍ-aɣ-d deg ṭṭlam. Ad ak-neḥmed u ad ak-neckeṛ xaṭerc tefkiḍ-aɣ-d ṛṛeḥma-inek. Mačči s lefɛayel-nneɣ, lameɛna mmi-k agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ yelḥeq-d, iṛuḥ-d ar lqaɛa, yessaweḍ ar wesɣar, yefka-d tudert-is ɣef wesɣar. Ɣef wayenni, ayen yellan merra ɣur-i inu, mačči n inu, n Sidi Ṛebbi. Safi, ur s-nettarra ara areṭṭal i Sidi Ṛebbi. Ṭṭlaba-nneɣ ɣer Ṛebbi meqqret, mačči d kra ur nezmir ara, d lmuḥal, yeɛni, akken yebɣu yili bunadem, ur izmir ara ad yerr areṭṭal i Ṛebbi. Ayen imi nezmer, ad s-nefk tudert-nneɣ i Sidi Ṛebbi. Ay agellid, ad nẓall, ay aytmaten, a taysetmatin, ad k-neḥmed a Baba Ṛebbi, ad k-neḥmed a Baba-tneɣ yellan deg igenwan, ad k-neḥmed u ad k-neckeṛ. Xaṭerc tefkiḍ-aɣ-d tudert. Xaṭerc tekkseḍ-aɣ-d deg ṭṭlam, terriḍ-aɣ-d ar tafat. Tekkseḍ-aɣ-d deg tselṭent n cciṭan, terriḍ-aɣ-d ar tgella n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Wa ad d-nessuter i wakken tagellit-ik ad d-tas deg tmurt-nneɣ, ad d-tas f Leqbayel, ad d-tas ɣef Izzayriyen, ad d-tas ɣef wid yellan merra, Lmerruk d Tunes, i wakken ad issinen abrid n tidet, abrid i d-ittawin ɣer lǧennet n Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ay aytmaten, a taysetmatin, a leḥbab i d-iṭṭalayen, i d-iḍefren nnuba-agi-nneɣ, nettaram deg Ṛebbi ad tissinem abrid n tẓallit n tidet, mačči n ṭṭlaba, lameɛna d ul ad ittfeǧǧiǧen. Nṭamaɛ deg Ṛebbi, lferḥ-ines ad ittili, i wakken i daymen u daymen ad nezg deg lemḥibba n Ṛebbi, ad t-neḥmed u ad t-neckeṛ. Ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar tikkelt nniḍen, s lehna n Ṛebbi.